menghadiri pesta pemanasan on. Dison muse do, dohot ianakhon nami, ima ito, Bapak Bise, pemain nami, Bos Madonna, songon i kakakku, si Frida, dohot si Desi, dohot mangadopi pesta pemanasan i, songon i si Desi, songon i nang parniboto nami, ima amangboru Manopa Manurung, ala na monding do bere nami, ima ni Nopa, songon i bere nami si Nopa, dohot bere nami suami ni si Nopa. Ro do, songon i na si Pani. Songon i na si Desi. Jadi, kami na ro, Jadi, songon na sendiri, molo tu helanghon do ulu, kan pola na sanga pe au, na dao. Jadi, amang alau, jadi, kita da molo na alau. Sian Jakarta, bandara. Ulang pasal pada hujur, songon gabe lomo-lomo. Mila, mila kota. Baen sepakat, sepakat. Buka sini matang dua ribu. Pertama, Jadi, menurut hamu pasahathon di Debata, karena Debata, Debata do saluhutna mangalehon Debata. Jadi, dison guru Debata. Nai ma songon ulos. Ulos hela. Kita nami ma Amanta Debata. Sian dia, Amanta Debata, sehingga hamuna on menjadi keluarga yang harmonis. Molo songon on pe, na boi pasahat hami, songon ulos hela na bagasan tingki on, Ima tutu. Jadi, maksud kami, Gabe. Jadi songon i ma tulang. Adong husip-husip ni anak dohot parumaen nami. Ala malo do na marende ni on parumaen nami on. Asa dibaen ma sallota. Ate. Dos sallota. Dos sallota tulang. Mangalusi ma jua. Gabe jala horas. Pasahat hamu ma ulos tu pamarae na manjalo Manik Gember na bebagi inang boru Silaen. Na pasahathon Ama ni Grisela Siahaan boru Silitonga. Tabasikon. Di hita na manjalo ulos, di hita pomparan ni Ompunta boru Sampang Asi na bebagi, ala tingki nunga mansai lam sempit. Ulos tu pamarae. Na pasahathon Ama ni Grisela Siahaan boru Silitonga. Bapak Sigember, Sigember. Pasahathon ma tulang. Na pasahathon Ama ni Grisela Siahaan boru Silitonga. Ompu Grisela, Ompu Grisela. Boru Silaban. Boru Silaban. Tabasikon tulang. Jadi di hamu amangboru nami dohot namboru nami, dison ro hami pasahathon ulos denggan, ulos denggan na sitolu rambu dohot pangidoan tu Tuhanta na martua di bagasan parngoluon jala sitorop pinompar-muna di joloan on. Sai na pasahat ulos tu natuatua, sitorop ma dakana, sitorop ma rantingna, torop maribut ma hahana. Songon i ma anggina. Muse. Pasahat hamu muse amangboru ulos tu si Bertiambang na manjalo Manik inang boru na bebagi. Na pasahathon Ama ni Arya Sihombing boru Siahaan. Tabasikon. Hupangido songon i nai di hita sijalo ulos, unang be masa pamopat on, holan di jam 5 do biring on. Sigop-sigop hita. Na pasahathon Ama ni Arya Sihombing boru Siahaan. Di hamu amangboru nami dohot namboru nami, dison ro hami pasahathon ulos na ganjang, ulos parhorasan marangkup taluhu dohot pangidoan tu Tuhanta Pardenggan Basa i, asa ganjang ma umurmuna di bagasan hahipason, sai dapot ma songon nidok ni situatua: Andor las ma tondor ris, na tubu di huta Purba Silombang. Sai horas ma hamu jala torkis-torkis, ditumpak asi ni roha ni Amanta na martua. Pasahat hamu ma tulang ulos tu simandokkon Ama ni Paima na bebagi inang boru Sitinjak. Sibaca. Na pasahathon Ama ni Grisela Siahaan boru Silitonga. Na pasahathon Ama ni Grisela boru Silitonga. Di hamu amangboru nami dohot namboru nami, dison ro do hami pasahathon ulos herbang, ulos na bidang dohot pangidoan tu Tuhanta Pardenggan Basa. Sai herbang ma tangan ni Tuhanta mamasu-masu hamuna, asa dapot songon nidok ni situatua: Lomak silinjuang, lomak sipinaboan, manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Jadi di hamu amangboru nami, dison do hami pasahathon ulos sian partuahanmuna. Songon na nidok ni situatua ma, asi do ras pardoris na tubu di huta Purba Sinomba. Sai horas ma hamu jala torkis-torkis ditumpak asi ni roha ni Tuhanta. Ima tutu. Musik, musik. Pasahat ma muse tulang dua tu amang tuana, ompu ni si Yosia na mambahen inang boru Lawarat, ompu ni si Julia na mambahen inang boru Tampubolon. Jongjong ma nasida. Na pasahathon, jongjong ma, jongjong. Ompu ni si Simanjuntak, boru Siagian. Jongjong ma. Dohot amang ni Dika Hutagaol, boru Tondano. Pasiadopan ma, so, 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 so. Pasiadopan ma hita tulang. Santabi tulang, sabariban ma. Iya. Dua, dua. Dua tulang, dua. Amang Dika. Dison amangboru, ro do hami pasahathon ulos herbang tu hamuna. Sai mamasu-masu Amanta na martua Debata. Asa dung pe sidok ni situatua, sitorop ma dakana, sitorop ma rantingna. Mamora ma hahana jala mamora ma anggina. Musik. Pasahat hamu ma muse tulang tu todoan. Ama ni Yovita na mambahen inang boru Simanjuntak, ama Cecilia na mambahen inang boru Sinaga. Dua tulang, dua. Na pasahathon ama Nadin, ama Jorge. Amangboru, naeng pasahaton nami ma ulos herbang tu hamuna. Las ma roha ni badan, las ma nang roha ni tondimuna. Mamasu-masu ma Amanta na martua Debata. Asa sahat ma inna solu sahat tu pangkolena, leleng ma hita mangolu jala horas-horas ma sahat tu panggabean. Musik. Ima tutu. Pasahat hamu ma muse dua tulang, tu namboruna. Ompu Lambok Hutagaol inang boru Nababan, Ama Jelita Sinaga inang boru Nababan. Na pasahathon ama ni Mawar Simanjuntak boru Sitanggang, ama ni Gibran Simanjuntak boru Siringoringo. Amangboru, pasahaton nami ma tu hamu ulos herbang. Sai martinangi ma, pinangi ma Amanta na martua Debata. Hariara ma bonana, hariara ma nang rantingna. Sai gabe ma hulahulana, gabe ma nang boruna. Musik. Pasahat hamu ma amangboru dua. Tu ompungna, Ompung Yovita Nababan, inang boru Sidabutar na hinan, tu pariban paramaan, Ompu Eja Nababan, inang boru Sitompul, alai sorpi ma sada tulang. Sorpi ma sada. Sorpi ma sada, berarti tolu berarti. Dua tulang, dua. Na pasahathon ama ni Firma Simanjuntak boru Situmorang, ama ni Febrian Simanjuntak boru Malau. Na pasahathon, mauliate ma di Tuhan. di hamu amangboru nami, pasahaton nami ma ulos ari ma tu hamuna. Asi ma tutu roha ni Amanta na martua Debata, asa dapot ma songon na nidok ni situatua, ripur ni pangkal ma tu ripur ni hotang. Manang tu dia pe ho mangalangka, sai disi ma dapotan pansamotan. Mauliate. Pasahat hamu ma muse tulang tu boru suhut dohot tu bere, ibebere ni suhut ualu. Na manjalo Ama ni Osia Simanjuntak boru Nababan, Ama Julia Sijabat inang boru Nababan, Ama Roy Lumban Tobing boru Siahaan, Ama Lambok Hutagaol boru Pardede, Ama Gilbert Sinamo boru Tobing, Ama ni Oli Sihombing boru Hutagaol, Ama Sabia Tamba inang boru Pasaribu, Ama ni Violita Sitorus boru Sihombing. Goar na hujou hami asa ro tu jolo, ualu halak. Na pasahathon Ama ni Mia Situmorang boru Siahaan, Ama ni Marin Katambunan boru Nainggolan, Ama ni Ardika boru Manalu boru Situmorang, Ama Sere Purba boru Siahaan, Ama ni Harapan Nainggolan boru Sitinjak, Ama ni Paul Manalu boru Simarmata, Ama ni Pio Hutapea boru Siahaan, Ama ni Hasilaban boru Siahaan. Ia on ma na pasahathon. Mangaradi ma hamu. Lapas ualu, atur jo protokol. Ualu. Ama Yosia Simanjuntak boru Nababan, Ama Julia Sijabat boru Nababan, Ama Roy Lumban Tobing boru Siahaan, Ama Lambok Hutagaol boru Pardede, Gilbert Sinamo boru Tobing, Oli Sihombing boru Hutagaol, Sabia Tamba boru Pasaribu, Pionita Sitorus boru Sihombing. Tingkil hamu di angka na hujou hami. Unang mase hulahula. Ualu. Gabe. Hatahon ho ma tulang. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Pitu, Amang Boru. Ualu tulang, ualu. Mauliate ma, jom partingkian on pasahaton nami ma tu hamuna, amangboru nami, ulos na ganjang. Asa dapot ma songon nidok ni situatua, asa bona ni puli ma nidok ni sitapongan. Sai ro ma tu hamu angka na uli, jala sai ro ma nang pansamotan. Muse. Pasahat hamu muse tulang onom. Tu na mardongan tubu, Ama Jessica Nababan inang boru Sianturi, Manuela Nababan inang boru Siahaan, Ompu Selviana Nababan inang boru Aritonang, Ama ni Grace Nababan inang boru Pasaribu, Ama Tio Nababan inang boru Siregar, Ama ni Paima Nababan inang boru Situmorang. Onom. Na pasahathon Ama ni Mawar Simanjuntak boru Sitanggang, Ama Jorge Siahaan boru Sitohang, Ama Nadin Siahaan boru Sihombing, Ama ni Putri Simanjuntak boru Siagian, Ama ni Luna Simanjuntak boru Sihotang, Ama ni Harapan Simanjuntak boru Marbun. Udah, langsung nomor beres. Onom da, Amangboru. Onom tulang. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Jadi mauliate ma raja amangboru, pasahaton nami ma ulos herbang. Martinangi ma Amanta na martua Debata, sai hot ma pasupasuna di hita tarlumobi di hamuna. Asa dapot ma songon nidok ni situatua, asa martumbur ma inna baringin, mardangka ma hariara. Sai ma torop ma pomparanmuna jala maribur, huhut ma tangkang jala marjuara. I ma tutu tulang. sian Bandung, ama ni Mulyati Nababan, Ompu Inang boru Nainggolan. Dongan tubu nami na sian Kadipaten. Sada do, sada, sada. Na sian Kadipaten. Na pasahathon na mardingka, boru Tondang. Sada nai na pasahathon. Na sian Kadipaten. Ama Daniel Simanjuntak, boru Gultom. Bapatua si Ferdinand Masada, na sian Bandung. Cocok, Bapatua. Dua tulang, dua. Halo. Asa mangarani ma boru nami na sian Bandung sada dohot sian Kadipaten sada, dung sae. Raja ni amangboru, pasahaton nami ma ulos herbang tu hamuna. Sidok natuatua, asa tio ma aek ni sumur, suksuk aek ni panguhatan, sai tio ma na pamuat angka parsaulian, Jesus Kristus ma na mamasumasu. Musik. Asa mangarani ma tolu tulang. Pomparan ni namboru nami Ompu Sarji ma tolu. Sada nai sian Kutacane, Ama Risda Togatorop. Opat tulang, opat. Na pasahathon Ama Serep Purba. Namboru nami sian Kutacane sada. Ama ni Excel Lubis, Ama ni Margaret, Ama Jonathan Lubis. Opat ate, Amangboru. Opat tulang. Pomparan ni namboru nami Ompu Sarji ma tolu. Asa mangarani hamu. Ompu Bawer, Ompu Viola, Ama ni Leani, Manalu, Namboru Hobi. Tolu. Gabe. Opat tulang, opat. Sada, dua, tolu. Raja ni amangboru, pasahaton nami ma ulos tu hamuna, unang bereng hamuna tipis ni ulos on, Amanta na martua Debata ma na mamasumasu, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta, lujuluju ma nang pansamotan. Pasahat hamu ma muse amangboru onom tu boru nami, Amanta Evan Aritonang, Namboru Nababan, Ama ni Paima Harianja, boru Nababan, Ama Jongki Hutahaean, boru Nababan, boru nami sian Bandung sada, sian Kadipaten sada, dohot simatua ni boru nami, Ompu Glerin Manik, Inangboru Sinaga. Onom tulang. Mauliate. Na pasahathon Ama ni Harapan. Simatua ni boru nami. Na pasahathon Ama ni Harapan Simanjuntak, boru Sitinjak, Ama ni Margaret Silaban, boru Siahaan, Ama ni Alpet Tambunan, boru Marbun, Ama ni Dika Hutagaol, boru Tondang. Opat ate. Onom tulang, onom. Onom. Ama ni Putri Simanjuntak, boru Siagian. Evan Aritonang, boru Nababan, Paima Harianja, boru Nababan, Jongki Hutahaean, boru Nababan, boru nami sian Bandung. Sada, dua, tolu. Boru nami sian Bandung. Opat, lima, onom, pas, pas. Dos rohanta, na sorpi-sorpi, na penting sahat. Nunga pas on. Sada, dua, tolu, opat, lima do. Nga be, amangboru, hosa tama, tulang. Sahat ma tu hamuna ulos on dohot situatua. Ai baen na marhaha baen na marhaha. Horas ma hami na pasahathon. Sehat ma hamu na mangalean. Musik. Sahat ma muse tu hamu bere, ibebere ni punguan Borsak Mangatasi Nababan. Molo tung sian ndang sude hamu dapotan ulos di hamu boru ibebere nami, ndang na mangkurangi holong nami di hami angka tulangmuna. Alai tung songon i dope, sai adong ma angka tingki na uli muse. Hupangido hami ma ama ni Gabriel Sihombing inang boru Girsang, ibebere ama ni Mawar Silaban inang boru Sihombing. Dua tulang. Gabriel Sihombing inang boru Girsang, Mawar Silaban inang boru Sihombing. Piga, amangboru? Dua tulang. Na pasahathon Amandika dohot Manuela. Seren, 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 ai Seren. Pasahaton nami ma ulos on, songon i dohot situatua, mistampa tua, parlinggoman ni siborok. Debata do simantua, luhut ma hita di parorot. Pasahat hamu ma muse tulang sada, punguan Borsak Mangatasi Nababan. Sude ma hita jongjong tu jolo, di hita na mardongan tubu, atik pe hasahatanna holan pitua. Di hita, holan hita nami, ro tu jolo. Tontu sude ma hita. Punguan Poso Manimping. Satu, satu, dua. Nga tulang, atau kau ma? Mauliate ma, dison hami ro do pasahathon ulos tu hamuna, di angka amangboru nami. Simanjujung hata na martua Debata, sai dipasupasu ma hita seluruh, pemba lagi na tonita, seluruh pasahathon ulos tu hamuna, pemba kopi baru pasahathon, pemba tonita saluhutna, saluhutna. Ima tutu. Bapak Putu Simanjuntak, boru Siagian. Di hamu pengurus nami, asa mangarade hamu ma. Jadi hita parmatubu, punguan bersama, kasih karamuan, karamuan, karamuan. Hujalo hami do ulos di tonga-tonga ni punguanta. Molo tung pe ketua nami on, las ma rohanta. Molo ise naeng masihol mamereng, ro ma tu jabu, dialap ma. Boti ma. Boti ma, tulang. Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Dipasahat hami dison ulos herbang. Asa manatap ma tua Debata, dapot ma songon nidok ni situatua, bona dolok ma hatubuan di Sialagundi, tau Toba ma pangalapan di Porapora, manang tu dia pe hamu mangalangka, sai disi ma hamu dapotan asi ni roha. Musik. Pasahat hamu ma muse tulang dua, on nama na parpudi. Tabi lae. Tabi. Jadi dison ro do ulos tu hita punguan Satai Holoan. Tung pe hami manjalo, ala hubereng hami nangkin amang ketua, adong keterlambatan. Jadi amang ketua, hami minta maaf sebagai pengurus. Sama-sama pengurus hita amang ketua di punguanta on. Jadi tung hami na manjalo, molo naeng tu amanta ketua do hasahatanna, pasahat hami annon tu amanta ketua ate. Sian nai hami minta maaf. Mauliate ma. On nama na parpudi tulang dua. Pasahat hamu ma tu protokol ama ni Alisia na bani nang boru Lumban Toruan. Tu parsinabung ama ni Alisa na bani nang boru Hutasoit. Ima raja ni amangboru. Mauliate ma tapasahat tu Amanta na martua Debata. Di partingkian on, pala ipasok do hita di Amanta. Partingkian on, tutu pasahaton nami ma ulos tu protokol dohot parsinabung. Laos hami ma na pasahathon parsinabung ulos parboru. Pasahathon nami ma, asi ma tu Tuhan, Amanta na martua Debata. Sai lam ditompa Tuhan ma di hita bisuk dohot manuk parmangulahon adat na so maralo tu Tuhan. Asa dapot ma songon nidok ni situatua, raja ni amangboru. Asa bagasan hata ma ni agama di robean. Horas ma hami na pasahathon. Horas, horas ma hami na manjalo, horas ma hami na mangalean. Musik. Gabe jala horas. Jadi mauliate ma tulang di angka ulos herbang na pinasahatmuna tu hami pamoruonmuna. Alai raja nami raja bolon, atik adong na naeng sipasahatonmuna songon parbudi holongmuna tu hela dohot parumaen nami, on ma partingkian di hamu. Andorang so tusi tulang raja bolon, asa tung singkop hami sude di angka horong ni pamoruonmuna, pasahat hamu ma ulos na tinondo sadari. Songon i.